Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче чирлисене пӑхма вӗрентекен шкул уҫнӑ. Унта волонтер-медиксем ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Михаил Корюкаев Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш больница волонтерӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн студенчӗ. Больницӑра волонтерсене тухтӑрсемпе медицина сестрисем чирлесен юн пусӑмне виҫме тата ытти ансат процедурӑсене тума ыйтаҫҫӗ. Михаил шучӗпе вара ӑсталӑх пуҫтарсан студентсем тата усӑллӑрах пулма пултараҫҫӗ. Ҫапла чирлисене пӑхма вӗрентекен шкул проект ҫуралнӑ та. Вӑл ҫамрӑксен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен федераци агентствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Студентсен проекчӗ медицина факультечӗн майӗсемпе усӑ курать. Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн аккредитаципе симуляци центрӗ вӗренекенсен валли уҫӑлнӑ. Вӑл 5 ҫул ӗҫлет. Ку центрта пирӗн вӗренекенсем, студентсем, ординаторсем, ҫамрӑк врачсем хӑйсене валли тухтӑр ӗҫӗнче усӑ курмалли майсене ҫак фантомсем ҫинче, симуляци оборудованисем ҫинче хӑнӑхусене аталантараҫҫӗ, тӗрӗс тума вӗренеҫҫӗ. Грант укҫипе вӗсем кунти лаборатори валли хушма оборудовани туяннӑ. Вӑл шутра ятарлӑ манекенсем те. Паян волонтерсем пациенчӗ Аполлон ку симуляци манекенӗсенчен пӗри. Ҫак робот сывлама пултарать, чӗре тапни палӑрать. Йӑлтах чирлӗ ҫынсемпе ӗҫленӗ пекех. Эпир малашне медик-волонтерсем больницӑсенче тухтӑрсемпе медсестрасене тата кунта сипленекенсене ытларах пулӑшма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Евгений Грачев, Андрей Шоклев.